rangchak sal kasaroi. Tiprasa siri sitini Goria mwtai raidano rwgwi khlaijagwi phaimani tabukbo khlaijagwi tongo. Phiyaba baksa Tiprasarok twrwk twrwk twiliya Goria mwtaino riliya. Nukhungni mwtai kotor hwnwi sinijago Goria mwtai. Bisio waisa phaimani Goria mwtai. Phiyaba twrwk twrwk kwma rwgwi tongkha. Abono twino malaikha khoroksa chakrajwk bai Goriani salo joto Tiprasani nukhungono rondok khuturukrokno mwtai riwi khulumo. Obo hai khaino malaikha Kalapania para chakrajwk bai khlaiwi bini nok orono arono thangwi malaikha Rajlokhi Debbarma bai Goria mwtaino twi koklam panda khwnai di tamo sakha bo. Naithok thung airo, tongthothok khwlaio, rangchak sal kasaroi rokha, nwngle Baba Goria. Kubuini lamao chwngno hiro jadi, kwthar wansukmungo bwkha kochom rwdi. Kubuini lamao chwngno hiro jadi, kwthar wansukmungo bwkha kochom rwdi. Tongphaidi chini khao tei mungsa naya chwng nono khulumjao. O Baba Goria, naithok phung airo, tongthothok khwlaio, rangchak sal kasaroi rokha, nwngle Baba Goria. Tong kwchangni boya rojadi sipsaro, tong kisingni hano tong rodi riyoro. Hello, ang nwng rogwi tongo Rahul Debbarma. Tini ni sal wngkha special chini Tripura hasteni Tiprasa rokni Goria tel hai khe ba Goria mwtai ni sal. O Goria mwtai salo Tiprasa rokni nukhungo juda juda khai palaijago, hai khe ba Jamatia hoda rok bwkhak bo juda juda Goria biya gwnang, Goria biya kwrwi hinwi palaijak tongo. Tini ni sal, specially hinkhe siri siti ni simino sini laibuma o palaijak tongmani o Goria mwtai. Goria mwtai hukumu mukumu, nok huk, mai khul huk tei khainani khe Goria mwtai baino sini siri siti simino Tiprasa ni kwrwngjak laibuma abo. Tini hingkha khe Goria ni mwtai ni salo juda juda kami rogo, kwrwng kwrwng nukhung rogo bobo hai khe palaijak, omono nainani bagwi ang tini nongni bagwi special phai tubujak. Chwng tini nai nailaiano, swngwi nailaiano, chini ani gana khoroksa chakrajwk. Puilano lamsogo chini channel o, hai khe ba chini mangpili o. Tini ni wngkha Goria ni sal. Goria ni salo Tiprasa rokni siri siti ni simino laibumani sal. Baksa jaga tini Goria juda juda khe palaijago. Nini nwng le nong noro le bobo hai khe palaijak? Omo de, omo siri siti, siri somoi no jug tini wngkha ni kok tamo. Nana thago ba tosong rokni. Hingke proti bosor no Goria no okra pho. Agi nana thago. Mwtai ni bising mwtai okra. Mwtai ni bising mwtai okra. Puila bisini. Hingke o Asin mas ni hingke madir ka pho. Hingke tabuk iko ang to bisi rondok tok bo thaiya, noso bo tok thaiya, hanya bung no kisa khlaiwi paijak o ta agini simi no. Agi khlaima gana hwnkhe ma ri pho. Cha bo bu rimani, abono ang bono palai tongo ta. Chwng nugo, hari buisani dino bo otek Goria wasok kai narwgwi Goria paprogo, toktwi bai yakung surwi tini sarigo kai yakaro balkugo. A jaga o nukhung hamkrai ni bagwi, ode khe ba mai khul ni bagwi, ode khe ba lekha pora ni bagwi, ode khe nukhung hamkrai, ode khe ba mai khul kainwi rok ni bagwi tiyari narwgo. Nwng le bo bahai obo rok no tiyari? Jotoni bagwi no obo. O lumui saui Goria kwchar bai. Buiso kwcharo lumkha hwnkhe no bono se khulumdi, baba Goria no. Nono tai ochai bo naiya, khamai bo naiya, doctor bo naiya. Baba Goria, kaham kwrwng khai toni di hinwi bono nwng tok thana boya, wak thana boya haino khulumkha hwnkhe no bono susto khaio, ang bo naija amjogwi Goria ni din hwnkhe kisa misa tamo bo rwngkhe sege khoroknwi himo. Nwng tamo ano hai khlai tong hinwi hwnkhe hai le swraisa no ang phol mama bai buini sata. Tei sobse okra to mono, tei moni bade tai kwrwi. Tai bo joto phalanga mangse. Baka baka tongnani, saka saka chanani. Abono sari bangni tok bo rathanani ang abono bo naidi, ani bwkrajwk rokni, bwkra rokni narwkma bwla. Ang le rondok noksuma narwk tongkha hwnkhe ba ma khainai bwle ang je tongsa. Ang kwrwi khe kha khaino khaiya, borokni isa bo. Aswk ta ang bo tai chamsa tai je. Nukhungni mwtai okra Goria mwtai. Bono. Na, Goria mwtai, tabuk to Buisak talo hwnkha khe agini tangnai twinai rok, huk suk mai khul khainai rok. Mai phol no phol ya oro ta, taklai bo bosok bwrwi se bwle. Je nai naima ba agi rogo taisa kwchama jaro kisa. Kwchama jari kisa bungsojak. Taklai te Buisak ni simi no, puila ni simi watwi bai watwi, choitor. Mai tabuk kusu khato tongno tei dom dom wng tongna wng tongkha mogo dam rok. Kutulna se somoi kwrwi, thana se khaina se somoi kwrwi. O bari nok thai chini hade bolong. Sarik ni salo hwnkhe khe, obo hai kheno juda juda kami rogo Goria bilaio, cherai rok mwsalaio, ba tongthogo. Amoni pore khe Goria ni yakung se suka ta. Yakung se. Koita baji tong, gori gonta rok, time khaino, nokholai bai kha ta. Goria wasuk twi. Sarik ni dambani pore hwnkhe wasuk twi ongkhor kha, nongkhor kha. Kwbangma Goria rogo, kwbangma nok rogo nugo, rondok rokni khe kunu alada alada khe pusijakmani da, ode khe ba toksa rathar palaio, ode khe ba phol bai barugwi charijago. Ang barugya ba riya ta, ang mansi khaijakya ba. Mansi khainai rok. Mansi khainai ang. Mane je bwkra rok song je narwgo hwnkhe je aboni bai khin tongo ta. Nwng tok thana ka bejal nangya de. Mane bo rio, bono khlainai khlaiya, kaham tonnai bo, hamya tonnai bo bono ta, baba Goria rok no. Obo hwnkhe khe je o Goria rondok khuturukno twimani hwnkhe khe obo khe siri sitini nukhungo ba obo jati rwgwi ba jati rwgwi hai. Asai bini siri siri jug jugni kok bo. Nwng bo ya, ang bo ya. Tabuk ba phalangna mamung se, je ang agi nungma hwnkhe kaham kaham se, tei bo. Tabuk wngliya bwle. Kunu mote bung si kha ta. Tai khai tang kha buni ja tamo jani mamani jada. Ang aswkno omo rok sul kwlaiya no tini. Bode yakung. Bo aro kisa khulumrwgani ta. Aphuru hinkhe kwbangma khuk bijra rok bai Goria rokno Goria bikmani tongo. Abo tabuk khailiya gwja. Abo hai rok. Khaio. Agi ang je cherai tongphuru rogo nukmani. Nok brum brum kasai ni buka o achugwi twi lukhlaima rok. Kwrwi khe thopsa phano gana se phailiya. Chini oro le kwrwi khe ayang saka rok kwchak tong khujani abo le saimani. Ayang bo aswk kwrwi ang je naharmani. Hambai. Rajani birindiya rok thangmani abo to kisisa short sai khna rwno muphukno hapung saka kari hormani. Muphukno muphuk khikrokgo, muphuk khitungo khaui hapung saka kari horwi, muphuk khitungni dwkhwino romwi hapung saka kasai thangwi rajani birindiya rok fight khaiwi o Goria mwtaini mamani aphuruno muphuk Gorakya hwnwi, Gorakya mwtai hwnwi wngkukha. Aphuru je juddo khaikha aichuk bachaui kebo bo wasok mankha, kebo khorok mankha, kebo yak mankha, kebo yakung mankha hwnwi aphuruni simino muphuk Gorakyani bagwino Gorakya mwtai hwnwi je palaijakmani siri siti bo tabuk jotoi laibuma kisa swijak chwng manmani. Obono hwnkhe khe chwng obo tabuk nukha, aboni hai kheno Goria biya gwnang, Goria bokhorok gwnang, Goria yaktwi gwnang hwnwi palaijak tongmani bo chwng twrwk twrwk nugo. Chwng khoroksa chini chakrajwkni khuktwi thaijakno chwng khnakha. Obo hai rok tabuk Tiprasa rok, Tipra hasteo twrwk twrwk o je agini tongmung, chamung, siri sitini o Goria mwtai rokno poito khibirwi rwk tong rwrwk kha. O amchaio bo obo haino bini khuktwi bo chwng khna phaikha, tai chwng nugwi bo nuk phaikha, twrwk twrwk Tiprasa rok siri sitini laibumani o Goria mwtai, o nukhungni raja, o nukhungni mwtai, ker kwthar mwtai, Goria hwnwi bo twrwk twrwk Tiprasa rok yakarjak kha hwnwi. Belai kheno jorani mani bagwi belai belai khe hambai, chwng nangkhai bwskang bisi rogo malai phinai, jora mankhe chwng nono taisa nini thani chwng jora nawi malai phinai. Jotono no khulumkha.